sa atin na nagdaan, samot-saring pangyayaring kay hirap balikan. Ngunit ganun pa man, patuloy na ika'y humakbang. Sa iyong paglakad makitid man o baliko ang daan. Huwag na huwag kang bibitaw, bagkus patuloy na sumulong. Dahan-dahang lilitaw, tapos sabay ka lang sa gulong ng buhay. Kahit minsan hindi naging makulay, paglipas ng taon meron man nagbuwis ng buhay. Libo-libong nangulila na wala at sugatan, ngunit hindi ito hadlang upang maging sukatan. Di nga ba makatao para sa atin ang pagtrato, o sadyang napakalabo lang sa atin ang pagbabago? Ako'y gigising sa umaga, tangan-tangan ng pag-asa na merong sikat o liwanag din kaming matatamas. Nakakapagod man hanapin ang tanong ng lahat, si Jesus na lang ang bahalang sumagot ng lahat. One day. Makasusubok, waray man may napaubos. Kay ano may mga tao durog ka bungalos. Pulis ngan mulupyo, kun may sayupit gios. Waray may napawaring paprihas, sira mag-iso. Bisan na ladiin, natatabo mga krimen. Hustisyain makurihas, sa'yo na nagpapabilin. Namot nagkot buot, tigda ka mabatin buto. Bagat waray pinagibahan, mga gyerahan kahadto. Pagmata na kita, kay itakon baga pag-amatan ng kita. Inapukrat pero bagahin gingangarat. Hit mga panhitabo, kasing-kasing bagat bato. Bisan maaral na sa'yo, matig-alagi hapit ulo. Tara pamuhay-puhay, gusto na gadit na pahuway. Sawa yun tanahirangan, daya na nagmiminulay. Pag-uro sa kita, ang ailan naton isa likoy. Ikayin na la ito, hiranga mga manunulay. Naman ni panghitabo ning kalibutan, gubot nga lang og away, nagdili naman mapugnan. Mangutan ako higala sa sitwasyon ning kalibutan, patay away og gyera nga nung dili naman malikyan. Garbo ang rason nga nung naingon anime, kasi nas isig katawo og dili magpapilde. Away sa pamilya, away sa mag-asawa, dili man makasutwa ang isampit na kang tulfo. Respeto ang ihatag, respeto imong madawat, bisan pa og unsaong dili og dili ni malangkat. Unta puhon-puhon wala na'y magpataasay, kung siya makasala unta dayon magpasayloay. Kanus aman matapos, kanus aman mahuman, kalinaw ang matagamtan para kanato nga tanan. Bigyan nato ang away, dapat magminahalay, walay mag-BID, gugmaw kalinaw dapat bay. Son 2020 को यो वर्ष विश्वभरि सबैलाई नै चिसो। मन्त्री सबै सर्प अनि राजनीति बिचको, काल्पनिक होइन हजुर कुरा हो यो रिसको। वर्षैभरि कोरोनाले जता घरभित्र बलात्कार गरी उडायो नारीको चरित्र। खान नपाई मरे कति गर्दी विचित्र, धनीहरू टिकटकमा भाइरल भई प्रसिद्ध। आग लागि अस्ट्रेलिया, भोकमारी सिरियामा, लेबनान फ्याक्ट्री पड्केको नि देख्न पाइयो मिडियामा। यत्रो सबै काण्ड मच्यो सबै आफ्नै धुनमा मस्त, जनतालाई भयो गाह्रो, सरकार कति बढ्नै व्यस्त। जति भोग्नु भोग्यो हामीले, अब छैन भोग्नु परोस्। कसैले नि अकालमै मृत्युलाई नरोज्नु परोस्। All those fucking years we have been through all lots of pain, but inshallah hopefully one day we will rise again.
Diyos alam, ano nga ba ang pinaglalaban? Di naman natin kailangan na magturuan, sa halip dapat ay magtulungan. Maliit, malaki, may bilang yan, kailangan lang magamit ang makabuluhan. Pero paano kung lagi na lang ganito? Saan hahantong mundo magulo na kinabibilangan ng mga tulad ko? Kung pagising mo mala impyerno, kailan kaya natin matatarmasan na pagkawala sigalot sa bansa? Mapayapa na walang balisa at na mawalan na ang mga sugapa. Di ba't ang sarap pagmasdan kung magkakasunod walang magulong? Sambayanan na may kakayanan na walang gulangan at sakali kung maabot ang mga bagay na to, paraiso na kasama kayo. Pantay-pantay walang kulay dito, di ba masaya na kapag ganito? Sana matupad di man sa ngayon, katagat salitang sinalin ko. Para sa lahat sa isang araw, kapayapaan na ang lumitaw. All my life, yeah.